Buat para pecinta mukbang wajib nonton nih. Wow, makanan pedes lagi nih kayaknya teman-teman. Widih, banyak banget ya kayaknya ya. Nah, buat kalian pengen juga nggak makanan kayak gitu teman-teman? Wih, kalian mau cobain nggak makanan kayak gitu teman-teman? Wih, lah banget ya makannya ya. Wow. Nah, kalian pengen nyobain juga nggak nih? Tulis di kolom komentar ya teman-teman. Dan juga tulis dari mana kalian berasal biar bisa menambah pertemanan. Gimana menurut kalian? Bakalan kenyang nggak teman-teman?